bagni nglai tonglai mang tini hingkai mia ni salo hingkai ama pura footage sebai thangka haisi hingkai jung jamon CSC meeting MCC meeting khlai jung sekangbari aja lai thana rok bebak lo kok sawai thaka aboni bisingo phana angkisa kok sanane mujungman ka haise tan baga himba jung mi CSC meeting o first meeting jung state conference khlaimani yagulo first CSC meeting o bo jung kok salaika hingkai second CSC meeting o jung kok narokha first CSC meeting o jung kuno unification dongni kuno alliance dongni kuno kichuni buini party bai thanglai amahai kuno kok jung salai jakya phiaba jung social media ni bisingtui saka first CSC ni simino jung buini bodol bai thangnani bagoise kisu songkok IPF ni leader rok kobor talai tonglai hunaya kunai jung sajakha tan bagai himba jung second CSC meeting ni dino jung adino simisa jung unification dengnai na alliance dengnai akokno jung salai jago aboni bisingo chini o CSC meeting o chini hall bisingo 85% no unification ni digi jung adino jung mankha amo chini senior leader ro sawi thangka tai baki kisu songkok 3% ni mot 30% ni mot aborok kangkai je borok saka je alliance ngai chini IPF ni bebak narugo yaknai jung samung khainai ni salaijak hingkai chini second CSC meeting ekdom successful nai jung sawai manmani aboni yagulo jung nogo thanglangmani yagulo success ngkha ageni din rogole tipralen no hamjagai tongnai phano jung alliance ba tipramo thabai thanjanglainani dige gok salainani aborong jung gosilai manlai yanglayo phiaba adino ngai jung alliance phanong lainai hine gok kasamani bagoi ba unification phanong lainani hine gok kasamani bagoi jini CSC second CSC meeting successful nai jung mansugina harmani aboni yagulo 4 tariko borok siko khai borok simi khai borok meeting khailayoi joto MLA rok meeting khailayoi borok 12 tarik ni state conference oboido babe borok ajagao dakok kha inka oboido babe dakok mani abono borok oboido babe dakok hingka borok sajagyanggo ari oboido babe no hmisung ma sanai tani baga khimba president jung April ni 2-3 tariko jung elected khlaika election diwa yagnoi sara Tripura rajyo ni 34 ta division ni joto MCC member rok vote diwaise dini jini sar president manbile abo chung ne vote mari IWF diro bo chung vote mari ya chung bisingo tolai chung election commission tongja khorok thang tongo dini jini present khorok sa tongo jini sar okra borom gonang anonto bokto joma dia jini sar dini present tongo bo dini bo adino phai bo ro proof rifai ka praman rifai ka bo eje ojagani election commission chongja kinai a bisingo tong tutui phano adino gobang ma rongoni la nukha haise hai phano sawai menya chung adino aboni ulo illegal babe chung kunuk dino chung chini president no chung elected nya chung legally babe jotto bororo vote dimane bisingtui jotto division ni bororo hamjak mane bisingtui chini sar president mankha aboni yagulo 39 days সহ্য খাই মালিয়া যিনি এনসি স্যার সহ্য খাই মাইয়া নি বাগৈ ব হাই স্টেট কনফারেন্স দা গৈ 12 তারিখ ব মিটিং কল খাই ব নিজে ব প্রেসিডেন্ট পদ নাহারিন পাই খাতাই তাই ফিলচা প্রেসিডেন্ট পদ নাহারনানি ব আরব কাইসা যিনি আর্টিকেল 15 ni darao jung saiman kha chini senior ro saitha ka haibona angisi ta brief dinai ajaga bahaino jemon vice president ni ajaga objection tongnani nango aboni yanglo joto allied organization rok jung saise manya borok meeting khlaimani borok conference khaimani state level conference borok khlai president chalaimani jung adino sia saise manya belai khana lasima singcha wana ma singcha second CSC meeting ni dino akok ka sango je joto buri bodol ro khoroksa ang bumung salia bo judi ane kok khnawai tong hangkai bo khawak laijak nai tini ni salo ang je kok sai tong mani joto IWF ro bagna yomai thanai hini sao yo IPF ro bagna yomai thanai ati sa bagna yomai thanai bo advance bahai kai sawai man CSC meeting ni dino second CSC meeting dino bo bahai kai sawai man hingkai borok ni abo nichoi borok salaijak mani yagono na borok 4 tarik borok khogoi meeting achungmani yagulo 12 tarik borok state conference khlailayo borok president pod selaika abo ki jung illegal hinai sawai manai jung tamo bul khlaika jini president ta mamani yagulo jung tamo bul khlaika জনসাধারণ জনগণ নরক না আপনি বিচার খাইদি নরনি থানে যে জung bebak gaphrai ni ho tamne bagai hinba jung unification nai mani bagai jung kini
adino chung mothani trai ro chuno kiting khai guri oi buro yomai simai je yogoi phayo amotoi bama hai position pojong tongkha para protibesi o thangai IPF dini kono fil chung khlai manliya hingai ta chung ta bahai khlai oi samung khai sinai boroni kok soi di prasad jati jotto thanjango norok IPF di tamoi thanjang phaimanya noi chuno adino borok proshno khlayo chung jawab rioi manliya chung khorang hall booking khlaija chung meeting asugoi man bolia chung ki philai ma phailega hinga ama hai khlaya gate chung dukho manai tungo kuno kaisa samung khlai maya Facebook khulogai nai khangkai comment hamya chini bagai gobang ma ko hamya silayo chung okra chakrano borom rinani ronglaiya okra chakrano borom rinani rong khangke chung amotoi khlai chaya ko khub lai kok chung salai gla khamung aboni bagai no practical je bajawoi tongnai bose samung no thik khlainani bahai khlai o samung no raidano bahai khlai chalogai tlangnani bos hai mannai hinga practical je gurui haino saka kobonoi tula kobona ma hai number bai kobonoi je tongnai ro boro kunuk dino practical ni mormono bujioi mangla hinga ang ta kha sanani musungo haino jini je chung phatar hasterong kokno ba ang kisa dini oro kisang ullekh khainani musungo tani ba himba chung jini president sarni byapar to chung jotono saiman kha dini jini sar gobang ma struggle khlaioi dini o jaga o sokpai mani phiaba dini chung durbagyo bosoto dini chung amotoi o situation a chung khlainani nangkha haifano chung khabaiya chung kibukiriya chung lablachiya jini hano jini dofano chung rokha khlainani thaka hingkangke chung thangja khlaioi chung baksa khlaioi jini sarno chung phan dilainai jan dilainai jini je sakni phan tong sak chung bono loge dinai tamni bagai himba ang beimani khlai mania mebar sarno বিশ্বাস khlaioi ang bini yakum rom bini yak rom sa ang himnani surungo IPF dio 2016 ani bai bini porichoy ungo ekta BNN office porichoy ungani yagulo bo ani phone number klamai thango asi ajorawo bo hai situation tongnani IPF dini jong apro meeting kaisa khlaina thaka hingke jong apro bada klayo dini 2016 oro 23 আগস্ট adinobo gas gura botol gura khirar jagai 10 bai jong ajaga o gobangma jong gondogol laikha sara tripura raija wan chati prasangoi amotoi kharlai birlai laikha jong ajoro ama hai joro sar bai jong porichoy ungoi agnoi jong 2017 jono kaisa town committee khne oro khawai rikha town committee khne khamani yagono sara tripura raijoni borok siwo jong tamo samung khlaiya emon ki jini IPF dini gobang ma leader ro accident ngoi guthui phayo jong buroi tutoi thangoi postmortem khlaioi ab hai borano jong rohormani tongo tabuni dina borok sawo IWF ro kono samung town committee tutoi bahai khlaioi state ni general secretary khlaiman hinai dini question khlaijago thangai barabara ni meeting o dini kutuk jago IWF dini GSM tutoi bahai khlai party ni treasurer riuiman amotoi hinai question khlaijago takhokte bukhubro jong sarang sanani musungo jong chini sakni chini samungno jong nije phulungani nangya karon